Horas marihita saluhutna. Dihita ruas nihuria, namar pungu di bagas joroon, suak songoni na mengikuti ibadah pertanyaan non na di bagas nabi, tapasada marohata, martanyang B mahita di bagas rohata, laupas satu perpunguat tahun asa toktong di bagasan pangaramotion ni tuhata, martanyang mahita. Amen. Tapuji matuhata, marede mahita sia bukwede nomor 500 sada, ayat sada, sahat rodi ayat 2. Sangap di Jehovah masuk dipuli bagani holongna dokter sami ilehon anakna nasa sadai menebusita jolma Guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi perbadia natu mopa langit dot tanoon. Amen. Siasion situan ni hinadenggan marsinodang debata, sainarodo debata, jaladak tagamon hohom ibana, aisongonodo di dok Jehovah. Useonoku maaek tu akana mauas dot akasunge tu nama hiang useonoku matutu todiku tu pinoparmuna nuaeng jala pasu-pasuku tu pinoparmuna sogot Jehovah do debata jala ibana manodangi hita tabaton hamuma aka pelian pestai saat rodi aka tadu nilanggatan haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok kami mau lihat itu hosian nasa rohanami, ala di paujak ko huriam di tanoon,
jala ala dohot hami di jauho tusi, sai suruh matodi parbadia tu rohanami, asa tunghu parhatopot tami, ho hangoluan nami, asa lohot tu ho hami marhite-hite haporsyaon nasitong, jala asa tok tonghu halasok kami pasangapon guarmu na tarpuji, rodi saleleng nileleng na, amen. Tabegema songon epistel dihita di Bodarion di pertangyangan tahun patujolo ni jamita si begeo tanon imana tersurat di Yohanes bidutolu dimulai maisian ayat 30 sada 1 ayat 36 tajahama margati soring di ayat napa 36 penanon rap mahita majaha Yohanes tolu ayat 30 sada 1 ayat 36 narosiang gijang ido mengatasi saluhutna narosiat tanoon ima siat tanoon jala akana siat tano oddo dihatahon dihadidakon narosian banuang jangido nadiida dohot nabinegena gabedang adong namajakon nadihadidakon nai hala nama jakon nahina tidakon nai ido sumahapon pabua persitong debata aina disuruh di debata ido makatahon akahatan di debata aidang marperbuatan ibana mamalehon todi naholong dorohannya amai dianahi naung delehodo saluhutna tutanganna rap hita naung dapotan hanguluan nasa leleng-leleng na do nama kaporsiai anahi alaina sumangului anahi dang idaoni i hanguluan saina miad do tahe rimas ni debata di ibana ima sahat ni hata ni debata mertua mana tumangion hata ni debata jala nau peopsa amin. Sini roha madihamudo dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai amin. Horas madihita damang dainang nani haolongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus turpuk jamita dihita di borngin na pinasaha ni debata dihita sada partangyangan dabadia tersurat madi Yesaya bidu onom ayat sada rod ayat napawaluhon tajahama marsikap soring songonom ma didok disih di tahun hama mati ni Raja Usia Wida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia
jala akar rabu ni pahianna manggohi bagas coro. Jongjong di atasna seru-seruan serapim, akan marhabong olobe, dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pak nasida, dua makabakun nasida. Jala marsijuon ma nasida songonon, nabadia do Jehovah Jebaot, go hamuliona liat portibion. Jadi umut palmaaka ujahan tiang siang suara ni namaju, jalagoti musjuroi. Dungi hudokma merjia maau, nunga maguau, ai jolma perbibir naramud doau, jala di tonga-tonga di bangso perbibir naramunau maringanan, ai nunga di ida akam mataku Raja Jehovah Jebaot. Duit abang sada sian apa seru-seruan serapim madapot tenau, jala di tanganna sada batu arang negara, nabi buat nasial langkatan bohot klasik. Jadi di jama mapa mengaku jala di dok idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabua naung diusat utangmu jala naung hinukupan dosam dungi dibegi suara ni Tuhani nama dok isedo suruoku jala ise perdalanan nami jadi nikuma disodo au suru maau ola nido sahane turupukta huria nituhata marhite parsauran nabadia di bagasan tikion di pakuling itu hata hita dohot pajuwon asa gugu di tonga-tonga ni ngoluta dohot memudai asa anggiat boi hita marhamu baun sian akka parange na hurang dinggan di hadapan itu hata jala mangalehon di hita motivasi nai baru songo dia marparenghangoluan tuang ka ari-ari na mangihut turpukta berengot tamadisi beberapa namasa maneng napiga imana parjulu taringot tu Raja Usia di tahun hamamatenai di ida si Jesaya ima Tuhani di bagas coro Raja Usia mati songon sahala raja namang gonggomi di Israel buasa mate ibana adong do sialana na perjulu pejuon ni debata di bagas bangsa Israel maneng di harajaun ni Israel arung tulu na perjulu malim himana makubasi di bagas coro Oma namar haroruan sian suku Lewi jala napaduahon nabi nadi jo ni debata memberitahon berita lasniroha dohot berita duka cita molo di bagasan dosa jolmai terroma nabi paingoton melusongonodo hamu ulu maro ima hamatean tuhamu
Jadi berita duka cita. Na patuluhon ima di tengah-tengah di bangsa Israel di Ju di ngoluna asa mabaritahon barita nauli. Di Judo Raja Usia ditobatkan, maneng dinobatkan menjadi seorang raja. Alai dung mamorai bana gabe ditakoi bana hak ni malim di Bagas Coro. Hak ni malim ima menutung daupa zaman noengon dangalong be amana masa papungu pilihan. Alai ditakor Raja Usia mai di hati hai dipodai akamalim do dangulamui ala dang diaturehon songon raja ibana dibereng de patamai pangalahonai gabe diuhum mai bana do penyakit kusta la marujung nguluma ujung na di sita bereng sahala raja naso olo mangulahon pajuona nang penunga dinobatkan maneng di Ju ibana gabe mangarajai di bangsoi alaidang diula ulonna ditakko ulon hala. Jadi do bahen di Bagas Coro hakabipi ikon partohona do jongjong di son pedita guru huria diakones bibel pro sintua harumpe sadanai kudang tonani hakawipi tang bui ruas marageda dang bui ruas mamasu-masu mengangkat tangan ala nindo muluadong pasu-pasu raja turuas niuria tiba sahala panggonggomi adat torir pipidui nama bain pasu-pasu rajai ima aturan ni huria di tongan-tongan ni nuaingon. Jadi arong bido pajuna di jakom mai jana diulahon. Unang masih takwan, unang masih buatan. Diulabima pajuna hobartu raja, nabi dan imam naking. Namangihum mamuse sian turpuk taon beringota sian sudut ni si Jesaya. Na parjolo di berengi bana huida Tuhani hudul di habangsa na tibbo jalana marmulia jala gok pahyana Bagas Coro di bereng si Jesaya. Alani hamulion na dohot habal gaun na jongjong di atasna suru-suruan serapim akan namarhabong onom dua may makahukupi bohina dua habong nay makahukupi pakna sadama dua ma mabahen habang ima serapim naking namarlapatam may dang terbiring ni suru-suruan serapimi debata ala ni hasangapon dohot hamulionna dohot kesucianna dang namerdosa serapim maneng suru-suruan ni alai dang berani dalang tahan mamereng debata namarlapatam may Allah yang kita sembah adalah Allah yang kudus namar hasangapon na sumerdosa pi uduk tu ibana apalagi mahita na mardusaw apalagi mahita na leaon di hadapan na ikos sayo uduk do hita tu ibana serapimpe uduk
Di juma hita asa meruduk ni roha dia dupan di debata. Asa sedoktong pasahaton diri tua dupan di debata. Ay ibana do debata. Nabulon jalan nabalga, namarhuwaso. Dilihat purtibion dohot di hajang-hajang. Dohot di salukutna jadi-jadian. Na mangihumuse dia dehon akas serapim ima naking nabadia do Jehovah Jebaot. Bahasa ikut tulu mungkin tupat joni mai debata ama anak do toddi perbadia nabadia do Jehovah Jebaot. Jadi ditikina habangi aka suru-suruan serapim ima dipejo nabadia do Jehovah Jebaot. Na merlapatan dangadong di ibana ima nanggosaotik hadusaon. Na merlapatan tuhita di bagasa pertikianon ikodoh mahita marhabadiao. Pabadiaho diri, memperbaharui diri, doh memperlengkapi ngolu tahun ho Bartolomeo ni roha di debata. Dungi hudokma pengakuan salah oleh Yesaya. Omana naing beringotna dihadirion ni Tuhan Yesus Kristus tunguluta. Ima gabe di sesa dosata. Di palua hita sian perdosau. Jesaya namarjia doau. Nungamaguau. Jala-jalma perbibir naramud doau najis. Jala mengulu doau di tonga-tonga di bangso yang najis. Naramun naibana. Pengakuan kesalahan. Bahwa saya ini adalah orang najis. Menghadap Allah sangat jauh di bawah. Tidak ada apa-apanya. Sedangkan suruh-suruh sampai uduk tu debata. Apalagi mau perbibir naramunon. Ninna si Jesaya. Disima gambirong suruh-suruan serapim. Jala di tanganna sada batu arang negara. Na dibuatna sian langgatan di bagas coro merhiti-hiti gasip. Jala di jamahon tu pamangaku. Jala di dokma Odo majama bibirmu pamangammu pabuan naung diusat utangmu jalan naung nihukupan dosa melalui api. Api biasanya menjadi simbol bagi kekristenan Roh Kudus. Api merah sengon tutuk ni altar tahun. Turunnya Roh Kudus. Imam molo api. Jadi haroron itu di perbadia. Marharoruan ni ala naung sinesa ni Tuhan Yesus Kristus dosata. Jadi nani alaman ni sejasaya sudah kita alami. Penghapusan dosa melalui serapim nama buan imanaking gara ni api nunga sesa dosam nunga dihukupi dosam nunga lunas utangmu digarar disima beringota ngolu ni si Jesaya nunga di bagasan habadiau jalan hitam pe nunga songonin waing posisina marhiti Yesus Kristus nong tapes tahun tong tod di purbadia di natuari minggu dohot
hari Senin. Dosa kita diampuni Yesus, lalu diberikan roh asa mergugo kita mengulah-ulau nih. Yang menjadi permasalahan bagi orang Kristen saat ini, walaupun dia sudah mengaku saya percaya kepada Allah, Anak dan Roh Kudus, tetapi ketika dipanggil, ini yang menjadi permasalahan. Ketika dipanggil ama alusta, Yesaya setelah menerima penghapusan dosa, dung dihukupi dosana doh degarar utangna, dungiku begima sohara ni dibata nama dok. Ise do suruku, jala ise perdarahan nami. Lalu Yesaya mengatakan, saya telah ditebus oleh Allah, dosaku telah ditebus oleh Allah, bibirku tidak lagi najis, hatiku tidak lagi kotor, pikiranku tidak lagi kemana-mana, tertuju kepada Allah dengan penghampusan dosa. Di do ibana ma, di sodoau, suruh maau. Ini yang menjadi permasalahan kamang kenang, nunga dijubi hita, di tonga-tonga ni nguluta siganupari, songon sahala raja, songon sahala imam, songon sahala nabi, di tonga-tonga ni nguluta sian parangeta ganu mersada-sada alai radidu hita mangulahoni. Itu yang menjadi renungan di bagasan pertikiano. Atau masih sama dengan karakter Uzia yang mencari kesalahan orang lain dan mencari mengambil hak orang lain. Tapi dalam firman ini ditugiho kita songon naking nahudokoni pajun ni debata poda maun tuhita doh juju ditugihon sada arah motivasi yang baru, melakukan pembaharuan yang baru. Dipangidohot sian hita asa ulo hita disuruh ala nunga diperbadiai Tuhan Yesus hita jala dilihot tu hita gara api yaitu Roh Kudus di tonga-tonga ni ngoluta. Jadi disuruh hita ulu mahita menang biat tong adong penolakan tu bagas joro do ulau ni alai babu amah adang sidoho tahu sih eng hasil ni rapo hurio namang hinda situai manang panitia itu hita sodoho tahu rapo huria lana kapangulai du sih do beberapa ruas omma yang sering terjadi di tengah-tengah ni nguluta tabering mamusen waeng kata-kata yau doho ruas sahalak ima siat tonga-tonga ni wek ex Saudi, dia mempunyai anak muda-mudi dan sedang sakit di rumah sakit. Lalu apa yang terjadi? WA datang, ro WA innamu tuibana, mau dah masuk jadi agama saya. Terbayangkan sekarang ini dongata nadi sabirang tahun telah mau memberitakan perbedaan di halak Kristeni gabe tu ugamona. Holan sakalas dui sahata sehali kesaksian na. Holan ibereng marsah ibana di Facebook na. Mungkin perhatian jemaatnya, gerejanya kurang dengan dia ini. Mungkin dia ini sekarang lagi linglung, lalu tor di WA. Ulu doho gabe saugamo doho tahu, enak loh. Ini perhatian tuhitan waeng akan atoras. Jadi menusup noaeng dang holan sian mimbar. Tetapi muda-mudi mereka sudah mau menarik satu-satu muda-mudi orang Kristen.
melalui WA. 10 hari di dok kosongonin hamu tu anak tai, apalagi orang tuanya tidak pernah membimbingnya, apalagi orang tuanya acuh tak acuh di rumah, tidak memperhatikannya. Amadahonon nih. Coba-cobalah dulu ya. Udah mulai masuk lagi. Jadi hati-hati kamang kenang. Dingunduton noai. Memang di bulan-bulan on agak arah tusi kok bah kusadiri. Alam memang agak pahit pakilalaan na masa di minggu nang salpui. Alailam berkembang binegi arung songoni. Adong sejenis tim, mereka mau menggerakkan perubahan hapor siota tunasida. Dang hitabe akan nang matuon. Alai akada dana tei nama diserang melalui media-media sosial. Jadi molo dan hati-hati gereja atau hanya gereja khotbahnya hanya mimbar, hati-hati. Atau punguan-punguan kita marga hanya memikirkan arisan, memikirkan dana sosial, memikirkan ada pimu saya kena pikir yang mau naik. Para daton asa adongan no mengurubi longat tubuh atau hula-hula itu bajero membuat tandok. Kalau hanya masalah itu misi dan misi suatu punguan, hati-hati. Tabereng mak akayana kotai akan bergeser. Apalagi memang punguani bukanlah gereja secara organisasi begini, tapi punguatai hubereng ngamar campur disi. Adong do halahi disi, adong hita. Jadi kalau anak kita melihat itu, babu itu hampir pidak, tong do mardalan ada di halak batak, ayah dong dunia nison. Jadi harus tegas. Punguanta akka margai harus tegas. Buat program dan holan mimbar begini, tapi program mempererat anak-anak muda untuk senantiasa setia kepada Kristus. Akadia boy dimahin anak muda, misalnya marga Siobing, marga Basaribu, marga Manurung, kan doa kamargata namar sada-sada nuaing. Ibarat program nak mai pusal lalu bertanding antara Pasaribu ke Manurung ke Sihombing, lalu Pasaribu bawa itoknya ke pertandingan itu, lalu Sihombing bawa itoknya ke pertandingan itu juga, maka tahatai kenalan lalu marhalet baru top halak batak doa pe Kristen muse itu rima dohonota ale molonunga marhalet bedohot nasota haraponi amadonota amang tahe loja kipa belga honon tangis mahita. Jadi perlu diperhatikan gereja, marga-marga, punguan-punguan, serikat-serikat harus mengarahkan menjaga iman juga, jangan hanya jatuh ke dalam iuran, jangan jatuh ke dalam diakoni sosial, jatuh hanya ke dalam adat paradaton. Alai ikon jaga homa muda-mudi masa depan kemana? Asa songon na sijasayaon. Aka naung tinobus ni Tuhan ni dusana di bagasan Kristus hot ibana. Dohotod dini di mata mian di bana disuruh ibana. Ubegi suara ni Tuhan ni madokon isema suroko isema perdalanan nami didok nasidama do hitama disondoau suruh maau. Jadi
disuruh bidu hita noaing, malim do hita di tonga-tonga ni keluarga ta, raja do hita di tonga-tonga ni keluarga ta, boruni raja do hita di tonga-tonga ni keluarga ta, menguluhod do hita di tonga-tonga ni keluarga ta, bisa memberitakan firman Tuhan, suara-suara kenabian di tonga-tonga ni keluarga ta. Tuh na om masih ulauta, disuruh do hita tu si, hati-hati akka mga kenang. So tung tak pikir holan masalah hepeng, masalah si panganon. Tapi yang jauh dari situ adalah kita telah ditebus Kristus, bagian kita ke surga. Kita harus mempertahatoni. Tapi gido rati kimaluaya teh. Tiok ma tupalmi. Tungile honok kumatuho hanguluani. Tiok bima. Nangadong dihita nuai. Jadi akaima nanaing dohonon natu hita maulah disuruh Allah paingoton akka nari tonga-tonga ni ngoluta. Olo mahita molo disuruh hita manang dijauh tu bagas coroon mengula-ulaon. Olo hita asa gabe tiruan itu akayanakon. Asa gabe tiruan itu akayanakon. Ala na boy do ragu-ragu na sida secara logikana. Cara logika majuate. Setiap hari Jumat amani halahi suri merpungu tinganan nai. Abe hari Minggu ruas ni hakawi pejuruju merpungu tu kode. Lalu ketika ada SMS, lihatlah bapak-bapak orang Kristen itu. Dia hanya mersaur di kode. Kami lihat olah sial logika nabe toho debah odorana tikos. Itu yang pertama. Jadi hati-hati sebagai bapak melakukan sesuatu yang mau dilakukan di hadapan anak. Di hadapan anak. Halahi dibereng jangan rompi nama risap. Tapi bapaknya dijabu semarisapi. Bapak on son nama risap. Lihat dulu tetangga kita itu enggak merokok lagi. Dia mencintai bapak orang lain dengan sikapnya. Berubah. Najulu do keren marisap, sonari daung be. Najulu do aka perempuan aka inangon moloro pertadang na adang marisap bencong do harwai ina kan. Buru-buru do harwai dak tohoi ina. Sonari daung be. Para perempuan menginginkan pasangan hidupnya tidak merokok, tidak minum tua, tidak melakukan judi. Di dia ibereng halahion bisa-bisa di agama orang lain. Hati-hati, kamu kenang. Jadi kita harus menjauhkan anak-anak kita dari sini. Disuruh kita tuh, memang borak don, ulah nota, tauloi ma, tadokom ma, suruh mau, disodoh. Siaplah berjuang untuk melakukan yang terbaik. Unang somasi ujian king akhirnya gulap ngoluna. Alai hita setelah diberikan kehidupan, diberikan roh, dosa telah diampuni, utang ngalunas, nggak dihukumi bedosata. Todin batanu ngaro tu hita, tahu lama. Ini apa hita disuruh debata, tahu lama. Akan adinggani maradupon debata disodoau suruh maau. Amin martangiang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di benua gijang mau lihat Tuhan nunga diurubi hohami marhiti hatam asahur ramoti hami hapur siau nami jala huhoti hami akaya nakon nami muda-mudi na adong di tonga-tonga ni huriam di punguan nami terlumobi di tonga-tonga ni keluarga nami asahoti marhapur siau tuho di juhudu hami songon sada pajuon na juhomu tusi jesaya na manuru hami
jala hualusi hami disodoa suruh mahami. Tuhan debata amanami pergugui mahami marhiti todim ala naung pinabakit muhami songon sahalak malim di tonga-tonga ni keluarga, songon sahalak perbarita nauli di tonga-tonga ni keluarga. Asanggia ale Tuhan lemah ngarerak akan marhapur siaon maradopon ho akan marhapur siaon ni gomos tugu di tiup hapur siaona. Bahkan gabi ulam na sida mamaritahon barita nauli. Tuhan Jehovah debata amanami. Huwan hami ma agka yanakon na posebulong remaja di tangyang nami di Borkinon. Asa homa Tuhan mapergugoy na sida makaporsiyay ho. Baim manasida gabe saksi barita nauli di tonga-tonga ni nguluna. Mulodong pergumulan nami songon na toras hami maradopon akayan akon nami Tuhan ajari hami pergugoy jalali homma tuyan akoni imatod di perbadia asa manungguli nasida di tonga-tonga ni rohana gawe mulaki muse gawe lasma rohanami songon natoras si maroham mali Jehovah debata amanami gudang do pergumulan dinoaingon na huadupi hami sian sudut ni ekonomi politik moral dohot akalan na asing na Tuhan terlumobi ma dihahi pason jagai mahami Tuhan sian panahit kopit 10 sian amasa noai si maroham ali Jehovah Omma tangiang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasada maruhata martam yang mahita. O Tuhan Jehovah debata manami para siroha perdengan bahasa nasumuru amanina porsea marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian madi pasaharuhan nami Tuhan Tuhan bangsa habadia umni disiala balga jala dengan ibasa-basam naung tari partuhami ganuk di parmuduh hami Tuhan sianari nasalpu sahat tutikyon jala diiring-iring ko hami Tuhan siap bagas nami ganuk bui tari partu garija nami di bagasan lasni roha di bagasan hahi pason ni daging jala napos doroha nami di bagasan tikyo Tuhan nunga di patari parhon naposomi ima barita nauli nang pinasahat na di bagasan tikyo pos rohanami Tuhan dia sido tolong ni roham
asa suat nonom di rohan ang di pikiran nami tarlumo bima Tuhan dia kayanakon nami na po subulong ng songoni remaja huboto hami do Tuhan tunggurang do akka elay songoni ng akka pangguturi di akka yanakon nami na poso asin rohami ma Tuhan na manuaton holong manuato pikiran na torang asalam manada na sida di harajaw mo manada na sida di asi do tolong ni roham asa totong na sida gabi parjamit na mangulo na totong mangihuton guar mo na badiyay pos rohanami di bagasat tikyon di naposominong pasahaton barita na ulimi tabam mo mabisuk ng hapistarad di ibana totong lehon hay pason tabaya kapasu-pasu perdagingon asa tuari na mangihut Tuhan lam tu bisukna lam tu semangat na naposomi lau mabaritahon barita nauliit jalan apos nuruhan nami disude parhalado ni huria jerujuan tarlumobi Tuhan lehonom medina sida hahi pason semangat asa totong na sida di bagasa semangat lau melayani hami songon ruas huboto hami do Tuhan hami songon ruas gurang gua haurangan nami maradupun akka parhalado nami alai marhiti asini roham cuat tonom mu benget ni roha hasabamu dinasida asa totong nasida mian di bagasan asi dohot tolong ni roham Tuhan Jehovah de batama nami na marhabang sa di surgo di bagasat tikyon tarlumo bima di keluarga nami natongon di bagasat parsahiton ima keluarga nami ima keluarga itambunan boru si barani nang songoni ma di amang hasi barani songoni nang di amang siburian boru si bolon huboto hami Tuhan tongon di bagasan pakilalaan na hurang sehat posrohan nami Tuhan parguguamu parbisihom mu nasida jalali honom mu semangat asa nasida pe Tuhan tuari na mangihut di bagasan hahi pason pargogoyubat na pinangan nasida ajari Tuhan akka pangubati asa nasida Tuhan boy rap hami marpungu di bagas surya mot tuari ari na mangihut huboto hami do Tuhan tunggalido pakilanan ni nasida asaleno mu di ibana semangat jala mangasahon asin roham nasida asa tuari na mangihut nasida pe di bagasan hasehaton songon ima di bagasat tikyot Tuhan di keluarga nami situa hapurba songoni ma keluarga nami situa siturus nang songoni inang nami nyonya huta julu boru tunip nunga tung liling Tuhan nasida nasai di bagasan parsahiton hodo Tuhan nahu pangasahok kami jala hodo Tuhan natuk mangurupi asalehomu madina sida malumi parsahiton lehonomu nang akatabani rejeki kuboto hami tung borak dopa si tahunoni jala tuari na mangihup pe Tuhan akadalan patudon mutu keluarga nasida asa dina parade akka obat akka na asing pe Tuhan rade tipak boy pakyon ni nasida huboto hami Tuhan tarlumobi di keluarga nami keluarga Cihapurba tungasima roha masalehonom muma malum nang akadalan ni sidalanan nasida jauh bade batama nami na marhabang sa di surgo di bagasa tikyot Tuhan huboto hami torok do ruasmu na marulang tahun ima di tanggal 24 sahat tu 20 siameyon nasida pe Tuhan hupasahat tami tuho asalehonom mu madina sida hahipason lehonom mu bisu nang hapistaran asa tuari na mangihut manada nasida maboto nasida balga ni asido tolong ni roham songonima di akka anak ni huriami na tongod dope na sodapotar rokap molo tung akka halangan alay posrohan nami tuari na mangihut pasahatom mo madina sida akka sirokap ni tondina songonima di akka anak ni huriami na tongon mangalului akka parkarijuan posrohan nami Tuhan hodo na tu mangurupi na sida patudom mo madalan patudom mo akka parjampalan na lomak asa di baga salas ni roha na sida madalani ari-ari ni nguluna pos roha nami makirip pami Tuhan akka dilas ni roha marhiti akka yanakon nami nang tongon di baga sa tikyo Tuhan di negara namion ima namasa
taringot tu COVID-19 hodo Tuhan nama boto jala hodo Tuhan natuk mengurupi kami asa pada wamu mai siak kami sudik pada wamu siak ruas nih KBPJ rujo asa sona kami Tuhan soharibu-ribuan majalo basa-basami nang di negara nam yope Tuhan molo tu ngadong pet na mga bati akka rencana ni negara homa Tuhan napatulus so sudah rencana ni akka pemerintah asa mardala ni di bagasan hadamayon mardala ni di bagasan hadengganon huboto hami Tuhan di bagasan tikyon na hurang ne hami mangido akka si Pangidon nami alay pasikop may marhite hite asiniroham matami ang Panginoon nami nahupasahat tami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baca darurat tamartangnya kita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di benua gijang. Puji-pujian do tamalation ma di sepahor rohanami na pungotuho. Di asidot tolongi roham na kopersolio kami di golunami siganupari. Takas do Tuhan di lala rohanami. Jalah mulati horonai matuho akadenggan di besam. Mauliati madi hole Tuhan nungarileko tikinale tondi hami apala di pornginon bui hami mamuji pasangapon kuarmu na bediai ale Tuhan caloma pamujian nami caloma puji-pujian nami tuho dadha melation nami jalan horori hami hahi pason manipat nasa mingguan naktuari armangi upeli Tuhan tu homa namang konggomi ngulunami siganupari asabui terlakah kami lakkanature di ngulunamion atong ali Tuhan ajari hami mengalakau silakaron nami ajari hami mangidus pangidon nami tuho lumubi ajari hami martangyak tuho ali Tuhan ale Tuhan debata nunga taripar hatam nabedie Tuhami apalagi tekion napina taripar ni naposomi atong ale Tuhan lepok komai turhanami ganup leo matodim todi perbide Tuhami asa margugu hami mangulahuni asa radiru hanami dipersuruhmu di hami ganup marsada ale Tuhan debata marningo dohami dia kadongan nami ruas ni huriami na di bagesen persahiton di bagesen arsak ni roha ale Tuhan upoto hami takas hodo padau na sumuru di tanganmu siamu dohamal misahit dari Tuhan upoto hami takas hodo raja di pangubeti alani ale Tuhan humo pasat time na sida pos marohanami le Tuhan pasatu nasida tuho daktuk gugulami lau mengurupi nasida alai molohor mengurupi nasida le Tuhan leo nomudo hai pason ni deing nak todi petu nasida marhar makiripa mele Tuhan bui hamira mamuji pasangapun kuar muda bediai
dia ka hari-hari namang ihutpe. Ali Tuhan debata ruas ni huriami dengan nomor seda-seda pasat taima tu oleh Tuhan. Homa namang iring-iring kami saluhutna nama kaliang ibagas nami dibagasan asidot tolong rohami. Mulu di kaliang ihodo bagas ni gani ruas ni huriami ali Tuhan. Daktar baina kasibulis laho menggugay na sida. Lumobi ali Tuhan pasangapon bamusi pasangapon kuara mo na bidi di tonga-tonga ni bagas na sida ibi. Asa hibul rohana ruasmi pasangapoko di bagas na sida bi ali Tuhan. Alani kaliang ibagas ni ruasmi dot asidot tolong rohami. Ali Tuhan tuhor pasaton nami sudi ruas ni huriam. Lumobi ruas ni huriam makai bijurujon siya met nama gudang satu nama dua be. Tuhong pasata bidaing naktodinasi tali Tuhan. Asa homa mga rajay kami sa luhut na. Lumobi ali Tuhan dia kaya anak kon nami na dibigay sa parsikolahan. Ali Tuhan bahin manasida songot tadi songot anak Kristen si utok ko. Buhay na sida mengikuti ak kapelajaran na sida. Kaya anak kon nami nasa dapat kariju dupi tuhong pasat time na sila Tuhan patudu na sila sida. Sikop dari jelum ali Tuhan. Boto kami namora do Tuhan nami ala leon may sudi o partulong maniroham. Dia dakon nami nasa dapat rokak dopi ali Tuhan. Ali Tuhan di topa hojol may parpasang-pasangan do. Paturu pasangan na sida ali Tuhan. Paturu sirokak no tida. Asa tutu jagar na sida dihanguluan. Dia kaya nakon nami ali sudah nasa dapat para anak kono dope. Tungo pasat time na sida ali Tuhan. Leo matutu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga na sida genup. Asa bui marlas ni roha na sida doho ya kaya nakon na sida ali Tuhan. Mauliati madi hole Tuhan. Di padalanan ni ngulu nami si ganopari mulutuk pe marlau dosa mi ngulu nami on. Asima roham di hami sesa mai asa tamahami babaran pas-pasum tamahami jong-jong di rupamu. Ale Tuhan debata manami pangupay mangulu nami tuho. Homa na mga rajay ngulu nami si ganupari. Ali Tuhan tiak karwasmi patudu akka pasarian na lomak. Asa tu adok pilihon na sida tu harajaon mi ali Tuhan. Mauliati madilo Tuhan pasatay matang yang nami tuho. Walang mga sahon warna Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati madiho. Amen. Hidup nama
tangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, odo haroroan salut silihon-lihon na dinggan, dohot nasa ulibasa na maliutus. Upasat tami mas nalehom itu hami pilihan nami tuho, sejalo may gawe uan na khusus di jolom, pasu-pasu may jaramoti, asa perhasyang hami pilihanon, pati buluhon harjamu itonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim, asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami modok mauliate tuho, marhiti hiti, Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Rap hita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malam meneroham di botongon son na bona gijang, leom matuhami sadarun hanguluan siapari, sesa madusa nami son panesa nami, di dosa nidongan na mardusa tuhami, unang hami tugiut tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horo na punah harajaun, dohot hagogon, rodi hasangapon saliling dililing na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata amata, do parsauran ni tod di purbadiyama, na mangaramoti, dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita.